Bueno, en un ratito nos vamos a inaugurar la vía verde, ya está acabada. Nos quedaba un tramo entre Coutadas y Chapela. Eh la vía verde tiene 4 km y lo vamos a recorrer los los 4 kilómetros. Eh la verdad es que sabe como nada, 4 kilómetros, ¿no? Pero queremos hacerla entera, queremos llegar hasta el límite del Concello de Vigo, hasta Chapela. La vía verde es una es una gran obra que tiene eh la primeira virtualidade, lugar de ocio, de paseo, eh carril bici, por tanto de de caminar, de vida saludable y y de ocio. Y en segundo lugar, es una nova vía de comunicación que une zonas enteras de travesía de Vigo y y toda a zona de Teis, eh fundamentalmente desde a parte central de Teis con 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 vía norte con el centro de la ciudad, por tanto ya hay mucha gente que acude al centro a cualquier cuestión, pues dando un paseo eh por la vía verde. Eh costó eh tres millones y medio de euros, para ser exactos 3 millones 513. Mil. Eh tenía un presupuesto inicial de 2,9, pero le fuimos haciendo eh mejoras y mejoras muy importantes. Hicimos una en la calle Coutadas, hicimos otra na conexión eh de Buenos Aires, de la calle Buenos Aires y tengo que reseñar, y lo digo con una gran satisfacción, que el gobierno de España, Pedro Sánchez, eh le concedió a este proyecto 1.800.000 euros. Y por tanto, eh la mitad de desta de obra fue pagada por el gobierno de España. Fondos Next Generation You del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia y yo lo lo reconozco y lo agradezco mucho, ¿no? Porque creo que es la forma de funcionamiento y el gobierno de España está dando y poniendo en esta ciudad docenas y docenas de millones de euros del Next Generation EU de fondos europeos. Bueno, la vía verde hay un carril bici bidireccional y después el carril bici como naturales de hormigón y después una senda de xable, de asbricemento eh para caminarlo. Eh la iluminación Está sobre sobre la catenaria. La antigua la catenaria era la la la, la toba eléctrica se llama así del tren y tenemos 185 luminarias colgadas a lo largo de los casi 4 kilómetros. Hay tres pasarelas, eh dos de estructura me, metálica, una vía norte con la calle Navarra justo ahí al lado de Viali, una segunda camino de vía que pasa por encima y hubo que rehacerla entera y después eh, en la calle Navarra con el puente de Isaac Peral. Un parque biosaludable, árboles, eh, 180 metros. Se si cogemos, hay muchos bancos. vale Si los ponemos todos juntos, miden 180 metros. Por tanto, bancos por doquier, eh, eh, después bancos de hormigón. Después hay bancos de estructura de acero, hay otros ocho, hay aparcabicis, Eh, hai papeleras e hai fontes. Las fontes las demandan mucho papás, mamás, abuelas e abuelos para as niñas e niños que, como corren moito e se moen moito, tienen que beber. Por tanto, é unha obra excepcional. E isto tamén hai que ponerlo en conexión intelectual con el carril bici. Carril bici que, desde, la, desde Teix, Travesía de Vigo, centro de la ciudad, Eh, llega hasta Colla y en Colla va a estar conectado con la playa de Samil en tiempo muy breve.